صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والعلم والحكمة والوفاء. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ingkang kula hormati Simbah Kaji Margo, sedaya putra wayah-wayahipun dan dzurriyyah-dzurriyyahipun, langkung-langkung Sahibul Hajah, Sahibul Bait Mas Joko lan garwanipun, para bini sepuh ingkang rawuh wonten acara ingkang mulya menika, langkung-langkung Mbah Pujiya lan sedaya ingkang boten kula sebat asmane, boten ngirangi hormat kula. Para santri sedaya, para tamu undangan, para tangga, para sederek, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di malam hari ini Allah memuliakan kita dengan adanya majlis al-maulid dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis salawat, majlis maulid adalah majlis yang menjadi sebabnya turunnya barakah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika orang menyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sangat cinta kepadanya. Saking cintanya Allah kepada Kanjeng Nabi, maka setiap orang yang bersalawat kepada Kanjeng Nabi, orang itu diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking senengnya Gusti Allah datang Kanjeng Rasul, sinten mawon maca salawat teng Kanjeng Rasul, dosa-dosane di ngapura dening Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Di dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "Man shalla alayya salatan wahidatan, sallallahu alaihi biha ashra." Sinten mawon ingkang maca selawat dhateng ingsun sepindah, mongko wong kuwi di ngapura dening Allah 10 ngapura. Berselawat kepada Nabi satu kali mengundang ampunan Allah 10 ampunan. Itulah hebatnya salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau panjenengan merasa berdosa, hati gelap, hidup banyak yang ruwet dan kisruh, tidak lain itu karena kita jarang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka perbanyaklah salawat. Salawat adalah amalan yang paling ringan, tidak perlu berwudu, tidak perlu bersuci, tidak perlu di tempat masjid, di jalan, di rumah, dimanapun bersolawat. Tidak perlu berwudu, tidak perlu harus orang soleh. Orang yang banyak dosa seperti kita pun solawatnya diterima oleh Allah. Dan bersolawat kepada Nabi adalah pintu yang tercepat membuka pintu hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mencari ilmu, merasa ada kesulitan untuk menghafal, kesulitan untuk fokus, kesulitan untuk bisa
menikmati belajar, kesulitan untuk bisa menikmati ta'allumuddin. Salah satu pintunya untuk kita supaya diberi kecerdasan, diberikan kemudahan, diberikan keistiqomahan dalam ilmu adalah bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita merasakan urusan dunia, rizki, urusan hajat-hajat duniawi, ruwet, seret, maka salah satu pintu kebaikan yang bisa kita buka, mengundang pintu-pintu rizki, membuka pintu-pintu rizki, perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mengalami sakit, mengalami berbagai penyakit, silih berganti nggak pernah pergi, termasuk di musim-musim pandemi semacam ini, maka perbanyaklah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab beliau yang bernama Badlul Ma'un, beliau menyebutkan bahwa salah satu penangkis wabah, salah satu yang bisa menyelamatkan seseorang dari bahaya pandemi, dari bahaya penyakit-penyakit yang kronis, penyakit-penyakit yang menular, salah satu penangkisnya yang hebat, kata Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah wa radhiya anhu, adalah memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallu ala Nabi Muhammad, wa sallu ala Nabi Muhammad, wa sallu ala Nabi Muhammad. Kalau Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan Nabi saja bersolawat kepada beliau, Allah yang menciptakan Nabi, yang menciptakan semua manusia di jagat raya ini, Allah yang menciptakan Nabi, yang mengatur jagat raya ini adalah Allah. Allah saja yang menciptakan Nabi, Allah bersolawat kepada Nabi. Para malaikat, makhluk-makhluk yang suci, malaikat-malaikat Allah yang jumlahnya triliunan, bukan lagi miliaran, triliunan jumlah malaikat itu. Mereka para malaikat Allah yang triliunan itu hobi bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah yang maha suci bersolawat kepada Nabi, kalau para malaikat, makhluk-makhluk yang suci itu bersolawat kepada Nabi, para sahabat Nabi, para wali hobinya solawat kepada Nabi, bagaimana kita tidak hobi bersolawat? Bagaimana kita enggak tertarik untuk bersolawat? Bagaimana kita tidak senang untuk bersolawat? Padahal salawat itu kunci kebaikan dan kunci keberkahan. Padahal bersalawat itu mengundang ampunan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dalam hadis yang lain Nabi memberikan satu promosi dan satu dorongan kepada kita. Man shalla alayya salatan wahidah kataballahu lahu 10 hasanat wa maha anhu 10 sayyiat wa rafa'allahu lahu 10 darajat wa qadallahu lahu 10 hajat. Barang siapa yang bersolawat kepadaku satu kali, kata Nabi, lihat, dengarkan bagaimana manfaatnya solawat kepada Nabi. Solawat kepadaku satu kali, kata Nabi, menghapus 10 dosa, mengangkat 10 derajat, dan menulis 10 pahala, dan dimudahkan hajat-hajat kita dengan berkah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jadikanlah salawat sebagai hobi kita, sebagai gremengnya kita, sebagai ngerumpinya kita, daripada kita ngerumpi ghibah, ngerasani orang kanan kiri, ketimbang ngerumpi linggeng, ngerasani tonggo, ngerasani dulur, eleke konco, eleke dulur, malah jadi dosa. Mendingan sampean ngerumpi sholawatan, sampean gremeng ketimbang dianggap wong edan, gitu. Gremengnya malah sholawat, gitu. Dianggap edan rapopo, edan karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Orang yang majnun kepada Laila saja dianggap mulia, apalagi yang majnun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ada orang Arab dulu namanya Qais. Qais itu cinta kepada Laila, perempuan yang cantik, ya, menurut Qais. Jadi Qais itu cinta banget sama Laila. Laila itu perempuan yang dicintai oleh Qais, padahal Laila ini nggak begitu cantik. Kebetulan dia orang desa Arab, ya, orang desa, dan dia cantiknya tidak seperti orang Arab yang lainnya. Tapi yang namanya cinta tidak bisa dibahasakan. Allah kalau sudah bikin orang seneng, maka dia seneng. Qais ini seneng sama Laila. Dia cinta, dia seneng banget. Ya, suatu ketika dia datang ke rumahnya Laila, ketemu sama bapaknya, kepingin memiliki Laila. Rupa-rupanya bapaknya nggak seneng sama Qais ini. Rupanya bapaknya menolak cintanya Qais. Ditolak dengan lembut. Setelah ditolak, Qais pergi. Setelah dia pergi, dia mulai hidupnya nggak tenang. Hidupnya menjadi tidak bisa senang, karena hatinya diliputi dengan perasaan-perasaan cinta kepada Laila. Tanpa sepengetahuan si Qais, Laila ini dinikahkan oleh ayahnya dengan laki-laki lain. Dinikahna karo wong lanang liya. Maka Qais ketika mendengar suara dan berita itu, dia seperti orang yang kehilangan separuh akalnya. Dia ketawa sendiri, senyum sendiri. Dia lihat kanan kiri, tiba-tiba manggil Laila, Laila, oh Laila. Dia tiba-tiba di padang pasir, ya. Kemudian dia seperti orang yang memeluk orang. Kowe gandeng sapa? Laila. Wah, dan ini begitu. Orang wong kok digandeng gitu. Dia gila sama Laila ini, Qais. Sampai pada titik dia pergi ke rumahnya Laila. Padahal Laila sudah diambil dari suaminya, pergi ke kampungnya suaminya, dibawa kepada kampung suaminya. Tapi Qais ini tetap pergi ke rumahnya Laila. Sampai di rumahnya Laila sudah nggak ada orang. Bapaknya sudah meninggal dunia. Laila sudah dibawa oleh suaminya. Hanya tertinggal puing-puing saja. Hanya rumah. Wong Arab niku nek gawe omah saka lemah gak ono wesine. Saka lemah lempung niku. Lemah lempung kali lusi niku gitu. Umpamane digawe omah ora ono wesine, ora ono kayune. 3 tahun, 4 tahun kadang-kadang niku udah ngeropos terus ambruk dhewe. Ketika sampai di rumahnya Laila sudah kosong. Rumah tinggal puing-puing saja. Ada bekas dapurnya, ada bekas kamarnya, ada bekas pintunya. Maka Qais ini ketika masuk di rumahnya Laila yang sudah tinggal puing-puingnya saja, dia berbuat hal-hal yang sangat menakjubkan. Dia menciumi pawon diambung. Dia menciumi jendela, dia menciumi pintu rumahnya Laila. Dan dia berkeliling, tawaf, kayak tawaf nang Ka'bah. Ping 7 mandek, tawafnya ping 7 mandek, tawafnya ping 7. Ada orang berkata, "Hei Qais, kenapa kau berbuat seperti itu? Laila sudah punya orang lain. Kenapa kau ciumi rumahnya, kau ciumi jendelanya, kau ciumi dapurnya?" Maka Qais bersyair dengan syairnya yang terkenal di dunia. Apalno ya, nek kepengin dadi wong sing pecinta sejati ya apalno iki. Kanggo sing nom-nom sing kaji marga ora usah gitu. Amurru ala diyari diyara Laila, uqabbilu dzal jidara wa dzal jidara, wa ma hubbud diyari shaghafna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Kata Qais dalam syairnya, aku memutari rumahnya Laila berkali-kali. Aku menciumi puing-puing rumahnya. Aku memeluk kursi-kursi bekas duduknya. Aku mencium dapur bekas dia memasak masakannya. Aku senang tidur di bekas tempat tidurnya. Aku ciumi semua bekas-bekas
tempat duduk, tempat istirahatnya Laila. Bukan karena aku cinta kepada tembok, bukan karena aku cinta kepada dapur, bukan karena aku cinta kepada kayu-kayu yang menjadi pintu, bukan. Tapi aku cintai, aku ciumi semua itu karena aku tahu bekas-bekas itu semua pernah disentuh oleh Laila. Karena aku cinta Laila, maka semuanya bekas-bekasnya aku cintai, kata Qais. Ini kalau cinta Qais kepada Laila. Padahal cinta yang gagal itu. Kan cinta gagal total. Wong tipe sing wong lanang kok itu. Kuwi jek ngono kuwi gitu. Ya. Kenapa cinta yang lebih mulia, cinta yang lebih suci kepada Nabi kok tidak seperti itu? Mestinya cinta kepada Nabi yang suci, yang sakral, yang mulia, yang akan menjadikan kita itu di surga paling tinggi derajatnya, cinta Nabi. Bisakah kita itu cinta Nabi melebihi cintanya Qais kepada Laila? Kalau nggak bisa melebihi, minimal sama deh. Qais itu kalau mendengar Laila disebut dia nangis. Kita kalau disebut Nabi nangis enggak itu? Shallu ala Nabi Muhammad. Qais itu kalau melihat bekas-bekas rumahnya Laila dia nangis. Apakah kita kalau sampai ke Madinah itu nangis? Kalau kita itu mendengar suara adzan yang dahulu diajarkan diperjuangkan Nabi, apa kita nangis? Kalau kita membaca Quran yang dulu diperjuangkan Nabi dalam hidupnya, apa kita pernah nangis ketika baca Quran? Kalau kau cinta kepada Nabi, ketika kau mendengar adzan kau bisa nangis, karena adzan itu adalah petilasannya Nabi SAW. Bukan karena cinta si muadzin, karena kita cinta orang yang memperjuangkan adzan pertama kali adalah bendoro kita, Nabi kita Muhammad SAW. Kalau kita betul-betul cinta Nabi, baca Quran kita bisa nangis. Kalau sekarang kita bisa baca 1 juz, 2 juz, 3 juz satu hari, bahkan santri-santri ada yang 10 juz satu hari. Pernahkah kita membayangkan bahwa dahulu sahabat Nabi, bahwa Nabi sendiri untuk membaca satu ayat di Mekah harus bertaruh nyawa. Untuk memperjuangkan satu surat, Nabi harus mengorbankan segalanya. Diancam nyawanya, diganggu fisiknya. Beliau semuanya korbankan demi Al-Quran. Maka orang kalau tahu nilai cinta Nabi, ketika membuka Quran kadang-kadang dia nangis. Karena inilah yang menjadi warisannya Nabi SAW. Begitulah orang-orang yang sudah memahami makna cinta kepada Rasulullah SAW. Maka hiasilah hidup kita, saudara-saudara, ya, bapak-bapak ingkang kula mulyakaken, santri-santri, barakallahu fikum. Kalau kita kepingin barokah, kepingin nikmat hidup, kepingin kita mendapatkan sukses besar, barokah dzurriyyah, barokah umur, barokah anak cucu, barokah hidup, sudah ikuti ulama, ikuti guru-guru kita. Pintunya adalah cinta Nabi Muhammad SAW. Pintunya adalah mengagungkan Rasulullah SAW. Mulai dalu niki kula seneng Mas Joko ngawontenaken selamatan tasyakuran dalam rangka mengkhitankan putranya yang bernama Adib Khairani. Lan ugi sekaligus niat akikoh kanggo Mbak Yuni sing jenenge Asna. Ya kita nyuwun dhateng Allah barokahipun Rasulullah. Muga-muga Adib lan Mbak Yuni dadi wong sing sholihin sholihat, ingkang manfaat, ingkang ngabekti dhateng tiyang sepah, ingkang gawe seneng mbah-mbahe bapak ibune donya akhirat. Dadi wong sing uripe kepenak, istiqomah ibadah lan manfaat kangge agama, bangsa lan negara. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Tiyang niku nek gadah acara nyunatke anak, gadah acara badhe mantu, pasean utawa tasyakuran nikah utawa mantu nikahke anak utawa acara-acara liyane,
Sing sae nggih ngeten iki. Maulidan, sholawatan. Nggih, sae ngeten iki. Ngundang majelis sholawatan umpamane rebanane kok kepengin sing rada rame ya ngundang sing saka ado-ado Habib Syarif. Nek Trawolu kan biasa gitu. Pokoknya kok Darut Tauhid itu ya manual gitu. Golek sing rada milenial ya ono gitu. Ya, kan wong-wong kuno kabeh iki santri-santri kuno gitu. Dadi sing penting niku aja nganti wong hajatan tasyakuran nikahno anak nyunatno anak kadang-kadang terus cara niki cara sing dibendu dening Allah. Tasyakuran muji syukur nang Allah kok wujude dangdutan iki kak wong koplo gitu. Gitu. Wis gak usum kuwi. Tapi usume taun 70 niku. Ya. Nek ana wong Trawolu tasyakuran nyunah anak nikahno anak kok jek dangdutan kuwi manusia purbakala kuwi. Uripe taun 70 wajire kuwi. Ya jeneng kula cilik niku sik menangi. Ana nganten ya tayuban gitu. Gitu. Zaman riyen. Ana wong nganten ya reok, ketoprakan gitu. Nah, saiki zaman modern, zaman maju, zaman hebat iki. Wis gak usum ngono kuwi. Ya toh? Nek ana wong tasyakuran saiki ya maulidan, sholawatan, keren gitu. Nah, mosok tahun 2021 kabeh mantu kok tayuban, manusia purbakala. Manusia ortodok ketinggalan zaman gitu. Ya toh? Paham mboten? Mulane kula niku seneng nggih, monggo senengan mbah-mbah sebagai mbah-mbah ya tangga teparo, Pak D, Pak Lik sinten mawon nek duwe anak, tangga, putu napa mawon sing kepengin duwe hajat diparingi saran ya hajatane sing apik-apik, sholawatan, maulidan, manakiban gitu, pengajian gitu supaya tambah barokah, estu barokah. Nggih. Kula niku bendina donga muga-muga wong sing duwe hajat sak Trawolu niki kula dongake khusus. Sing duwe hajat ngundangi pengajian sholawat kula dongake barokah uripe. Barokah rezekine. Gitu. Tapi nek sing ngundangi elek-elek tak dongakno muga-muga diparing dina dijewer dening Allah. Atau hati-hati lho dijewer dening tak jewer lara dijewer Gusti Allah kowe. Ya ta? Nah, monggo kita budayakan tasyakuran carane sing apik. Kita budayakan tasyakuran carane sing sae sing barokah. Kita supaya kita niki nyebar kesainan dateng desa kita, nyebar kesainan dateng masyarakat dan keluarga kita. Amin Allahumma amin ya rabbal. Para rawuh, para bapak ibu ingkang muliakan. Wong tuwa kedah ngerti lan kedah paham pilih anak niku tingkatane secara waktu niku ana 3. Anak iki kanggo Mas Joko lan garwane lan kabeh sing duwe anak. Anak niku mungguhe wong tuwa, kanggo wong tuwa niku 3 tingkatan. Tingkatan pertama anak kuwi kaya kembang. Kaya napa? Kembang. Yaiku umur mulai lahir dumugi umur 8 tahun. Anak kaya kembang. Lucu. Nggih, diambung enak. Umur 2 tahun, 3 tahun, umpamane kok pas ndek ngomel-ngomel wang-wang ngono kae. Lucu anak. Itu dikatakan bayi-bayi itu kekasih-kekasih Allah. Al-atfal ahbabullah. Bayi-bayi iku kekasih Gusti Allah. Gak duwe dosa bayi iku. Anak kita itu nggih, Mas Joko, nggih. Anak kita itu bapak-bapak seperti bunga karaihan. Mulai kapan? Mulai lahir sampai 8 tahun. Ini kan ibu-ibu iki sing duwe anak niku. Ojo keset-keset ngambung anak. Selak anak wis gedhe umur 15 gak iso ngambung. Jajal anak wis gedhe apa diambung apa nih mampu perengus. Ya to nek cilik niku ambune wangi ya Allah. Umur 2 tahun ambune sik wangi, 3 tahun 4 tahun. Ini salah satu keajaiban Allah. Salah satu lutufnya Allah, bayi itu selalu wangi. Bayi itu kadang-kadang walaupun dia
secara nalar dia belum bisa istinja sendiri, belum bisa bersih-bersih sempurna sendiri. Tapi Allah jadikan keringatnya itu enggak seperti yang besar-besar. Lanang bayi anak lanang wis 15 wah ngambu sate gitu. Ngambu ya itu sambal terasi, itu sambal terong, mambu kabeh nang keringete. Nah anak niku cak cilik niku sik diambung sik enak. Oleh Kanjeng Nabi niku seneng ngambung putune lan putrane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana sahabat Nabi jenenge Aqra. Sinten? Aqra niku sowan Kanjeng Nabi. Nalika kiyambake sowan Kanjeng Nabi niku kiyambake ningali Nabi pas ngambung-ngambung Hasan Husain. Putune Kanjeng Nabi. Diwambungi. Aqra niku gumun. Wa innaka la tuqabbilu sibyana ya Rasulullah. Lho jenengan kok ngambung-ngambung cah cilik-cilik to ya Rasul? Loh, Kanjeng Nabi malah balas, lho sampean gak tau ngambung cah cilik. Kula niku gadah anak 10 mboten nanti kula ambung. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innaka rajulun naz'allahu minkar rahmah. Gusti Allah wis njabut rasa sayang nang atimu Aqra. Wong nyium anak, ngambung anak iki kasih sayang, sunnah. Ngambung putu niku sunnah. Tapi umure pinten? Mulai lahir tekan 8 niku enake ngambung anak kuwi. Mulane pumpung cilik aja keset ngambung. Ora tau ngambung anak bentine kok ngurusi wedhus terus itu. Ape surup-surup ya mikir sapi ini anake gak dipikir. Wayah ape turu, Pak, sapi ini wis ngombe durung. Lah anake mbok ora ngerti gitu. Jadi kan kalau kita itu mesti punya anak kecil tuh sering dicium, sambil dicium berdoa, ya Allah sebagaimana aku bisa menikmati sayang ini kepada dia di dunia, kelak jadikan kami berkumpul di surga. Dongo. Niku ajaran Islam. Islam itu agama yang indah, mengajarkan sayang. Ngambung anak nek krono sayang lillahi ta'ala ganjaran, Pak. Ganjaran. Ngambung anak loh. Apa nek ngambung bojo? Nek ngambung bojo ora tak bahas cilik-cilik iki. Di atas 15 iki, di bawah 15 iki. Ya ta. Ngono nek pengajian khusus wong tua-tua tak bahas ngambung bojo gitu. Ya ta. Ngambung anake kuwi ganjar apa ngambung? Ya ta. Ngambung bojone. Lah saiki wong gara-gara do seneng donya sampai kesem-sem nang donya lali gak tau ngambung anak. Karo anak jarang ngambung. Sunnah padahal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kana Nabi yuqabbil Hasan wal Husain. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi itu sering mencium cucunya Hasan Husain. Nggih, mulane dengan mbah-mbah niki kula pesen nih. Ampun do keset ngambung putune, Mbah. Nggih, mulai benjang mangga Cimarga ya. Putune anggere esuk diceluki kabeh ana 5 apa 11 iki. Ya to. Anake Mas Joko loro, Mursidi piro kae? Loro anake sapa neh? Nur Hasanah 3. Mun pinten niku? 8. Gitu. 7. Dados mbah-mbah nggih, bapak-bapak aja do keset ngambung anake. Tapi ngambung anak kuwi ya ana dongane. Ya Allah, jadikanlah anak ini anak yang soleh, anak yang berkah. Ngono lho. Kanjeng Nabi nek ngambung anak iki orang ngambung semata-mata syahwat dan kesenangan, tapi berdoa dan beliau memberikan dorongan dan kata-kata yang indah. Kowe engko dadi wong alim ya nak ya, dadi wong soleh ya nakno. Kanjeng Nabi nek ngutang-ngutang putune ngoten, inna ibni hadza sayyidun. Putuku Hasan ki dadi sayyid, dadi pemimpin. Ngono Sayyidina Hasan. Dikutang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Kula riyen niku jek cilik niku kula dimong kali mbah kula, Mbah Karsin. Teng Dongwaru mriku. Jenengan ngertos Dongwaru mboten? Jakarta Ngetan. Gitu. Iki Dongwaru. Gitu. Ya Dongwaru Todanan mriku. Kula niku cilik teng Dongwaru, nggih, dimong kali mbah kula, Mbah Kiai Karsin. Mbah Kiai Karsin niku wong kiai tapi jaduk. Gitu, senengane perang karo jin. Gitu. Nggih anggere ana wit-witan kok jine akeh, jine sing ganggu-ganggu wong niku sing iso nangani mbah kula, Mbah Kiai Harsin.
iso ngomong, iso gendem karo jin. Ya toh, iso islah perdamaian karo jin gitu. Niku Mbah Karsin. Mbah Karsin niku kula sik cilik, umur kula 2 tahun gitu. Mbah Yai Wahid niku kan sering kesah riyen. Kula niku sik cilik niku kula dimong kali Mbah Karsin. Mbah Karsin niku nek ngudang kula ngoten. Ya nek ana montor mabur niku kula dikudang. Ana montor mabur. Ya kula sik cilik niku. Bakale awakmu mabur nang Mekah ngoten. Ya, bakal kamu miber, kamu akan terbang ke Mekah, kamu akan terbang ke keliling dunia, kamu akan jadi orang ulama, kata mbah saya begitu, Mbah Karsin itu. Jadi wong mbah ki nak ngudang anak sing apik-apik, karo ngambung, karo dicium, dikudang sing apik-apik. Ah, putuku sing gandeng dhewe, muga-muga dadi wong sing hafal Quran, muga-muga dadi wong saleh gitu. Aja sing ndek-ndek karo ngambung anak. Muga-muga engko iso angen wedhus le ya gitu. Ya to. Angen wedhus dongakno gak nganggo donga iso wong kuwi. Ya to. Kuwi wis alami kuwi. Ya to. Angen wedhus rasa donga iso gitu. Wong angen wedhus kok gitu. Ya, tandur kuwi alami iso kuwi nandur. Maksudnya iki nek ndonga sing gede-gede ya Allah, muga-muga putu kula dadi wong sing saleh bakal ya Rabb ngalim iso ngirim donga teng kula. Mbah Karsin kula critake awak kula niki. Mbah Karsin niku ngudang kula sik cilik. Niku ki ambek dawuh, aku engko iso nang Mekah haji sing ngajekno putuku iki. Lho niku mboten kelampahan. Mbah kula niku sedo dereng kisah haji. Kula sik umur teng Solo mondok teng Habib Anis. Nggih, kula khidmat teng Habib, mbah kula niku sedo. Tapi ternyata natika kula teng Mekah, kula niku haji mun rampung haji kangge awak kula. Kula niku gak ada kesempatan kula menghajikan mbah kula Mbah Karsin. Kula hajike. Kula nglampahi haji atas nama mbah kula Mbah Karsin. Lho niku wong niku nek ngambung anake karo ngudang-ngudang sing apik, karo ndonga-ndonga nang Allah, karo zikir. Ya ta? Ibu-ibu ya ta nek ngudang putune, mbah-mbah niku nek ngudang putune utawa ngudang anake sing apik. Karo sholawatan. Gitu, karo maca sholawat utawa nyetel sholawatan. Lah saya kadang-kadang iki wong ngambung anak, momong anak ngono kuwi karo gendong anak iki sing disetel iki lagu dangdut gitu. Ya to, ayu ting ting neh gitu. Akhire putune iki umur 2 tahun ngibing muter kaya gangsingan gitu. La haula wala quwata illa billah. Nah niki pesen kangge wong tuwa, anak kuwi derajat pertama mulai lahir dengan 8 tahun koyok kembang, cantik, indah, menarik, cium, doakan dan bersenang-senanglah dengan dia. Nabi begitu, kalau sama anak-anak Nabi bercanda. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi itu bercanda dengan anak-anak, ya, bercanda yang baik, bercanda yang elegan, yang terhormat. Nomor kali anak niku koyo dene menteri, pembantu. Menteri kan pembantu, pembantu ini siapa? Presiden. Ini nyela menteri rasa terlalu hormat. Pak pembantu mereka pembantu. Ya, pembantu, menteri pembantu. Pembantu presiden. Lah, wong tuwa kuwi yo duwe menteri, pembantu sapa? Anak. Mulai kapan anak dadi menteri ini wong tuwa? Mulai 9 tekan 17. 9 tahun tekan 17 niku anak jenengan koyok menteri, Pak. Kados menteri, bantu. Dikengken ngeten nggih nurut. Nak, ayo kancani bapak nang pengajian nggih nderek, Pak. Ayo nak kancani bapak nang sowan kiai kono nggih nderek, Pak. Ayo nak kancani bapak nang ziarah makom waliullah kono nggih, Pak, nderek, Pak. Nalika diajak nang kiai, nang ulama, nang pengajian, nang masjid sholat jamaah, iki anak manut. Umur menteri kuwi. 7 tahun, 9 tahun tekan 17 tahun. Ajak sing apik-apik. Nak, ayo Ramadan ki awake dhewe nang masjid yo traweh yo. Nak iki poso Syawal yo, do poso yo. Nak iki anu ana kiai gedhe rawuh ayo awake dhewe ngalah barokah melu nglayani melu khidmah. Anak nek umur 9 tekan 7 iso mbantu wong tuwa.
diajak sing apik-apik ya manut. Tapi nek wong tuwa umur 9 anake tekan 17 diumbar, ora diajak-ajak sing apik, ora dikon bantu-bantu ndek sing apik, akhire anak kuwi salah didik. Mongko anak kuwi salah dalan, salah cara, salah pendidikan. Maka nanti anak itu pada umur 17 tahun ke atas dia dua kemungkinan. Eling-eling niki. Anak niku nek 18 tahun mendur dua kemungkinan. Bisa menjadi teman sejati dan bisa menjadi lawan yang berbahaya untuk kita sendiri. Nauzubillah min dzalik. Ya. 12 tahun niku anak bisa menjadi teman sejati, memberikan saran yang baik karena dia cerdas. Wis mondok. Bapak iki wis mantu piye carane? Nggih Pak, kula bereske sedaya. Bapak pinarak bagian donga. Kula sing bereske. Lah sing undang kiai, kersane kula sing sowan Pak Yai mangke. Lah engko sing nyewa tratak, kula sing nyewa Pak tratak. Lah sing bayar nggih Bapak toh. Kula sing kesel jare sing danahi ngono lho. Lho ngono ki mbelo tenaga bapak wis seneng ya Allah wong tuwa ki kadang-kadang gak ngarep-ngarep apa-apa. Anak anggere mbelo tenaga manut wis seneng wong tuwa. Soale wong tuane mulai anake umur 9 tahun diajak sing apik-apik. Diajak nang madrasah, nang pengajian, nang kiai, nang ulama, nang makome wali songo, diulang sing apik, diajak mangan sing apik, diajak ngomong sing apik. Ya manut wong anak kuwi jek umur sakmono ki, ndek jek duwe ati sing manut nang wong tuwa. Ketika dididik dengan baik, maka dia hasilnya baik. Tapi nek anak umur 9 tahun tekan 17 tahun sebagai menteri gak dididik, gak diarahke, orang diajak-ajak, maka ketika 18 tahun dia merasa sudah kuat, merasa sudah punya kemampuan sendiri, merasa dia bisa cari uang sendiri, maka dia bisa berani melawan orang tuanya. Wani nyengap-nyengap wong tua, wani ngomong sing elek nang wong tua, naudzubillahi min dzalik. Karena dari itu, ya, kula pesen datang jenengan sedaya, monggo sareng-sareng. Nek kepingin uripe bahagia, salah satu faktor kebahagiaan punya anak yang soleh. Wes to ora ana nikmat, sampeyan takoni wong sak jagat. Wong mulai Amerika, California sampai Kalimalang Jakarta sampai Kali gitu, Lucy gitu. Kabeh menungso sepakat, wong sing paling seneng uripe wong sing duwe anak, anake anak wong sing soleh. Anake apik-apik, soleh-soleh, anake manut-manut, paling seneng uripe. Ya, ini nikmat yang paling mahal. Tapi itu tidak bisa gratisan. Ora iso sampeyan duwe anak soleh gratisan ora iso. Harus dengan usaha yang besar. Ya, harus dengan ikhtiar yang hebat. Gitu. Ngene iki Mas Joko duwe hajatan nyunatke anak niki direwang-rewangi, ya toh, gawe pengajian direwang-rewangi. Napa niku ngundang maulidan, ya toh. Niki sedaya niku niate napa? Niate kepengin duwe anak sing solehah. Ya ta, didongake wong akeh sakmene sing teko sing hadir, ya ta para ustaz, para bini sepuh. Muga-muga dongane ora meleset, ya ta. Muga-muga anak-anakipun dipun dadosaken tiyang-tiyang sholihin sholihah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Pun kula pesen niku pendidikan. Ya dididik anak sing tenanan, sing serius, fokus, maka orang tua akan tersenyum manis, indah pada saat dia tua, anaknya menjadi anak-anak yang sholihin sholihah yang berbakti kepadanya. Ya, lah muga-muga ya adib sing disunatno niki muga-muga bagi dadi wong sing saleh sing manfaat. Mun disunat apa badhe disunat? Ompun. Nah niki cocok kula. Kula paling cocok nek ana wong selamatan sunatan wis disunat, wis mari lagi selamatan. Aja pas ndek disunat selamatan. Kene mangane enak kono nyanging-nyanging sengkring-sengkring. Ya to mesake. Ya, nek wis disunat wis rampung lagi selamatan tasyakuran. Utawa sadurunge disunat ya to donga selamat ya ora apa-apa. Sing penting ora pas ndek kelaran sampean selamatan. Ya to orang berbahagia dia kesakitan dan sengsara dalam hatinya gitu. Ya,
Ngoten ingkang kula matur, mugi-mugi nggih sedaya hajatipun ketampi dening Allah. Allahumma inna nas'aluka ya Rabb wa natawassalu ilaika ya Rabb. Kami mohon kepadamu ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah. Kami memohon kepadamu ya Rabb dengan berkah Rasulullah, dengan wasilah, dengan berkah salawat kepada Nabi Muhammad, dengan wasilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makhluk yang tercinta di sisimu ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Maafkan kesalahan kami ya Allah, dan isilah hati kami dengan iman dan Islam ya Allah. Semakin bertambah iman Islam kami ya Rabb. Tambahkan kami iman dan Islam kepadamu. Tambahkan kami ilmu yang menjadikan kami taat kepadamu. Tambahkan kami semangat ibadah kepadamu ya Allah. Semakin umur tua kami, semakin tua tulang belulang kami, semakin tua umur kami ya Rabb, berikan kami semangat untuk ibadah. Jangan semakin lemah ibadah ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Dan berikan kepada kami ya Rabb istiqamah dalam ibadah, istiqamah banyak dalam salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami orang yang di hati kami ada rasa cinta kepada Rasulullah, rasa cinta kepada Kanjeng Nabi, agar dan jadikan lesan kami hobi salawat, jasad kami manut sama Nabi ya Allah, ya Allah. Ya Rabb, kami mohon kepadamu dengan berkah Rasulullah, dengan berkah Rasul, dengan berkahnya Syekh Muhammad Dahlan, dengan berkahnya Habib Ali Habsyi sahibul maulid, dan dengan berkahnya salawat dan maulid ya Rabb, jadikan adib anak yang saleh dan juga kakaknya salihah minas salihin wa salihat. Jadikan mereka orang yang bermanfaat, orang-orang yang selamat dunia akhirat, menjadikan kebanggaan bagi orang tuanya dunia akhirat, kebanggaan bagi kakeknya dunia akhirat dan neneknya. Allahumma tub alaina waghfir lana waj'alna. Semua kami yang hadir dan tulis, bagi kami kebaikan dunia akhirat. Bagi semua yang hadir yang sakit, berikan sehat ya Rabb. Di antara kami yang punya hajat, mudahkan hajatnya ya Rabb. Para santri berikan kemudahan ya Allah dalam mencari ilmu, keistiqomahan untuk tazkiyatun nafas. Berikan kepada para santri yang menghafal Quran untuk mudah menghafal Quran ya Rabb, dengan berkah Rasulullah. Dan jadikan kami orang-orang yang bisa menjaga Al-Quran, menjaga adab Al-Quran, menjaga sirnya, meraih sirnya Al-Quran ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabb. Dan kirimkan dari majelis ini pahala kepada arwah guru-guru kami, arwah para masyayikh kami, arwah orang tua kami, kakek nenek moyang kami. Jadikan alam mereka alam yang bercahaya, alam yang baik, yang benderang, alam yang tenang, dengan berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkahnya salawat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.